Kia ora mai anō rā. E kare mā, hei whakanui i ngā mahi o te tau nei ka pere whakamuri ake te titiro ki te whakataetae kapa haka o te motu mā ngā kura tuatahi. Anei ngā kapa i toa, tuatahi ake, ko te kapa i tuatoru. Koinei nā Manu Pūkeko nō Manutūkē, nā Kaiwhiwhi i te tūranga tuatoru o te Mana Kuratahi. I tū kaha mātou te rōpū ki runga i te ātamira, arā, pai oku whakaaro mō tērā. Kua roa a Manutūkē e noho ana ki nā taumata teitei mō te whakataetae nei. E rua nā wā riro i a rātou te ika i te ati. Tino pai te haere mō tātou, ā, āe. Hei tā nā kaitātaki o te rōpū, ahakoa kāre i eke i tēnei tau, ko te mea nui i kaha te rōpū. Tino rawe, rōpū kotahi tātou, whānau kotahi, āe. Kāore e kore ka hoki mai a Manutūkē me te whakaaro kia riro i a rātou te tūrana tuatahi. Rapare Tāwhai, Te Karere.